Am bod fi'n talu am... O, diolch yn fawr. Dylwch ma. Got it. Am bod nhw'n digwydd bob pythefnos, dwi'n anghofio'n aml iawn amdano nhw, a fi'n mynd olau, mewch yn ôl. Ond ty beth, mae'n braf i weld cymaint ohonoch chi wedi ymuno ni bore yma. Mae lot o wynebau newydd yma, felly mae'n amlwg, mae Goginio yn apelio yn fawr iawn i wahanol aelodau. Croeso cynnes i chi, Doreen, diolch yn fawr iawn am roi'ch amser i ni bore yma i wneud y ddangosfa yma i ni. Fel wedes i, mae'n braf cael eistedd nôl heddi a jyst watch o sgrin a peido ffwrdd panic o di popeth gyda fi a treial gwynio. Wel, na ni, mae'r una sy'n dod i'n pwysau gwynio yn gwybod bod fi ddim yn gweld dim byd o hynny. Ond ty beth, fel wedodd Tegwen, mae'n bore diflas. Croeso cynnes i chi gyd a na i drosglwyddo fy wennau i chi, Doreen. Diolch yn fawr. Mwynhewch, sori mae Tegwen eisiau gweud beth. Just cyn ni symud mlaen, diolch Jill, dwi'n mynd i fido pawb, felly byddai'n gofyn i Jane Morgan yn gyntaf ddad fido, a wedyn i Doreen, ond bydd Angharad yn cymryd drosodd cyn hynny, felly dwi'n mido pawb nawr. Jane, wyt ti'n barod? Ie, bore da pawb. Braf eich gweld a croeso i Sesiwn Goginio a Doreen. Rwy fi a Doreen yn mynd nôl blynyddau, ers yn yr ysgol gynnar. Jane, ti wedi mido? O! I nôl nawr. Beth i gwyddoedd hwnna, de? O, iawn, chi'n glywed fi nawr? Odyn. Na ti. Joi i ddechrau to? Ie, hyfryd. Bore da pawb. Braf i'ch gweld a croeso i Sesiwn Goginio a Doreen. Rwy fi a Doreen yn mynd nôl blynydde, ers yn yr ysgol gynradd, neu hyd yn oed cyn hynny. Bod Doreen yn ysgol Llansywel a fi yn ysgol Tywyllcher, roeddwn yn mynychu yr un capel a mynd i'r ysgol sydd gyda'n gilydd. Pan symudon ni i ymlaen i'r ysgol uwchradd yn Tredydd yn Llandeilo, roedd y ddwy ohonom yn trefili ar yr un bws. Ac achos bod Doreen yn mynd ar y bws yn gynnar yn y bore, hi oedd arno gynta a fi oedd ddiwetha, chwarae teg oedd hi'n cadw set i fi bob dydd. Roedd gan Doreen diddordeb Goginio nôl yn yr amser hynny, a ddi wrth i bodd gyda gwersi Goginio a Goginio. Wedi gadael yr ysgol, fi yn gweithio yn y Codor yn Llandeilo, ac yna adre ar y fferm, tra hefyd yn helpu allan yn gwesty'r tŷ mawr yn Brychfa. Roedd hefyd adeg hynny yn aelod brwd o'r ffermwyr ifec, ac wedi bod yn gadeirydd Sir Gâr nôl yn yr 80au, a hi yw'r llywydd presennol clwb ffermwyr ifec Dyffryn Cothi. Mae wedi hyfforddi nifer o aelodau sydd wedi bod yn llwyddiannus ar hyd y blynydde. Bu hefyd yn mynychu coleg tra yn gweithio, ac ar ôl graddio, aeth hi mewn i byd addysg, ac fe aeth yn ôl i ysgol Tredydd fel athrawes Goginio. Ac yno bu am dros 20 mlynedd, nes ymddeol rhyw 2.5 o flynyddoedd yn ôl. Tra'n dysgu, fe wnaeth mentora nifer o disgyblion, a fi yn llwyddiannus iawn mewn cystadlaethau megis co-gyrdd, Rotary, y Springboard Future Chef, ac fe wnaeth nifer iawn o'i disgyblion elwa o'r profiadau arbennig yma, a mynd ymlaen i gystadlu'n genedlaethol gyda Doreen yn mannau fel Coleg Westminster, Coleg Denman. Fe bydd nifer yn llwyddiannus ac mae nifer wedi dilyn gyfawoedd fel cogyddion. Mae rhai o'n wedi mynd i'r cogyddion yn rhai o'n gwestau gorau yn y byd. Gofynir iddi'n aml i feirniadu mewn cystadlaethau gwrthno yn lleol ac yn genedlaethol. Ers mis Medi, Doreen yw cynrychiolydd rhanbarth Caerfyrddin ar y Pwyllgor Hwyl a Hamdden. Diolch yn fawr i ti Doreen am bodloni gwneud y sesiwn yma. Diolch mawr hefyd i Hazel am y recordio a'r golygu.
Cafodd y dair ohono llawer o hwyl yn paratoi, fel y gewch gweld. Cewch gyfle i ofyn cwestiynau i Doreen nes ymlaen, a hefyd mae croeso i chi roi unrhyw gwestiwn neu sylwadau yn y chat. Felly draw nawr at Angharad, dwi'n meddwl. Bore da. Yn enw i yw Doreen Martin, a croeso i bawb ohonoch chi sydd wedi ymuno bore yma ar Zoom i'n cartre yn Llansawel. Dwi yn aelod o glwb gwawr Cothi a Merched y Wawr Abergorlech. Dwi'n mynd i ddangos i chi sut i wneud pwdyn cyfoethog, pwdyn o'r enw Sucotto. A mae'n dod o'r Eidal o Florence yn wreiddiol, a hefyd y gair Italaidd yw succa, a mae hwnna'n golygu pwmpen. Nawr, gyda'r pwdyn dwi'n mynd i ddangos i chi, mae'n un blasus iawn, anghofiwch eich diet am y tro. Mae fe'n bwdyn gallwch chi i weini amser Santes Dwynwen, penblwydd arbennig, amser Pasg, a hefyd amser Nadolig os nag chi'n hoffi y pwdyn Nadolig traddodiadol. Nath Hazel atgoffa fi am y pwdyn arbennig hyn pan glywes iddi ar y radio cyn Nadolig, a dwi'n siŵr falle bod chi wedi clywed hi yn sôn am y pwdyn arbennig hyn hefyd. Ddysgus i wneud hwn nôl yn 1983-84 pan o'n i'n gweithio rhan amser yn gwesty'r tŷ mawr yn Brychfa. A mi hefyd, mi wnaeth Hazel i weithio fyna nôl fwy yn yr 70au. Dewch i ni cael dechrau gyda'r cynhwysion dwi'n mynd i ddefnyddio. Dwi wedi chwipio'n barod hanner peint o hufen dwbl, ond dwi ddim wedi chwipio'n galed iawn, fel chi'n gweld, dwi yn gallu troi fe drosodd. Dwi'n mynd i ddefnyddio 1 neu 2 lwy o frandi, ond os nag i chi eisiau ychwanegu brandi, llwch chi adael allan, neu falle llwch chi ychwanegu chydig o Baileys. Mae gyda fi 2 ons o ceirios fan hyn. Dwi wedi golchi nhw cael y syrup bant, a wedi torri nhw lan i ddarnau o 4 yn gwarteri. A hefyd mae yna gnau gyda fi wedi rostio fan hyn rhai cyll, yr hazelnuts. So felly dyna'r llenwad i'r sponge. Felly, dylen ni sôn hefyd i chi am y sponge dwi'n defnyddio. Reit, i wneud y sucotto, dwi'n defnyddio bowlen 2 beint fan hyn. Gallwch chi ddefnyddio un llai o seis neu un fwy o seis, yn dibynnu faint chi'n mynd i weini. Hefyd, mesur sponge yn defnyddio un wy, a mi gwges i fe mewn 2 dyn 7 modfedd fel hyn. Dyma wedi gorffen, mae'r 2 sponge yn denau iawn fel chi'n gweld, ond gewch chi weld yma'r rheswm pam, a mi wnaeth hwn i goginio tua 6 i 7 munud. Yn iawn? Dyngosau un arall dwi wedi wneud i chi hefyd. Defnyddiais i fan hyn nawr, cymysg o 1 wy eto, a defnyddio tin 5 modfedd, fel chi'n gweld, yn llai o seis. Ond wrth wneud hyn, bydd rhaid i chi ddefnyddio basin, falle peint. Ond am heno, dwi'n mynd i symud nôl lan i'r basin 2 beint yma, symud â'r tin mas o'r ffordd, a dyma'r cynwysion dwi'n mynd i ychwanegu i wneud y sucotto hyfryd yma, a mae fe mor syml i wneud. A hefyd, fi'n mynd i ddangos chi ble fi'n mynd i ddefnyddio neu ychwanegu'r brandi yma hefyd. Felly, ddechrau, gyda'r bowlen yma, mae gyda fi'r clingffilm, agor y clingffilm mas, a dwi'n mynd i rhoi fe o fewn y basin, fel bod fi'n leino fe. Rhowch y bysedd mewn hefyd, sio fe gyda cefn eich llaw, fel bod e'n dod lan i bron i'r top. Mae hwn yn gwneud siŵr fyny bod eich pwdyn chi'n meddwl mas yn gyfan yn un darn. Felly 2 ran o clingffilm. So mae hwnna, dwi'n siŵr bod chi'n gyd yn gallu leino
y basyn fel hyn. Fel byddai'n dod lan just y top. Ond cofiwch, bydd neb yn gweld hwn wedyn ni, achos mae'r siocled dwi'n mi arllws ar ei ben wedyn yn mynd i guddio fe. Felly dyna'r llenwad, dim y llenwad, y clingffyn wedi leino, fel maen nhw'n dweud, fel chi'n leino unrhyw fath o tin yn adref. Iawn, dyna wedi wneud. Mynd nôl at yr hifen dwbl yn y tiwg de. Ychwanegu chydig o brandy. Tua, falle 2 lwyed. Dim fwy. Wedyn ni ychwanegu 1 i 2 ons o gnau cyll. Mae'n anu chi, falle, mae gyda ni 2 ons, falle bod 1 ons yn ddigon. Ceirios sych mewn â nhw. Mae hwn yn mynd rhoi ansawdd hyfryd a lliw yn y llenwad. So cymysgu hwnna yn dda. Fel hyn, troi fe gyda llwy bwrdd fawr fel hyn. Nawr dwi'n mynd i ychwanegu y sponge mewn fan hyn. I chi gael gweld, dwi'n rhoi fe mewn. Does dim gwahaniaeth o gwbl bod e'n mynd i graco, achos mae hwn yn mynd i ddod ato i gilydd. So os gallai ddangos chi fel yna. Dwi wedi leino'r gwaelod. Dwi hefyd yn mynd i ychwanegu peth o hwn. Fi ddim yn mynd i arllws e mewn. Fi'n mynd i arllws e mewn i ddisgyl bach fel hyn. A wedyn defnyddio brwsh toes. A rhoi soco fe, fel maen nhw'n dweud, gyda'r cherry brandy yma, i rhoi fwy o flas, a hefyd mae'n gwneud y sponge me bach fwy meddal. Just fel yna. So mae yna rhyw lwyed yn mynd yn y sponge fel hyn. Lle fi'n mynd i ddefnyddio hwn i gyd. Yn iawn. Arllws hwnna mewn. Iawn. Hefyd, na beth dwi'n mynd i wneud, dyw hwn ddim yn dod lan i top y basyn fel chi'n gwybod. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio ychydig o'r sponge siocled sydd dros ben i wneud rhyw torri o gwmpas fel hyn. Da i ofyn, Doreen, Ie. chi jyst yn cadw digon ar ôl fel clawr, ydych chi? Odw, gewch chi weld. Na, fi wedi torri fel cilch fel yna, a mae'r darn hyn sydd ar ôl, rhyw 4 modfedd, mae hwnna'n mynd i fynd ar y ben y llenwad a rhoi, cyn bod ni'n rhoi fe yn yr oergell. Felly fi'n mynd i dorri hwn felly mewn rhyw 3 darn, a wedyn dwi'n gallu just rhoi fe fel colur bach i godi'r ochrau lan ychydig. Chi'n gweld yn dod lan nawr i dros hanner, mae'n dod lan i 3/4 a basyn, a dyna beth dwi eisiau. Ond cofiwch, does neb yn gweld tu fewn hwn, jyst bod fi'n dangos e i chi fel hyn. So dwi'n digon ples o hwnna. A dwi'n hwnna digon clir i chi, yn gobeithio bod e. Ti'n bod Hazel, na beth nes i ddim sôn, oedd beth oedd y cynhwysion a beth oedd yn y sponge hyn, achos chi siŵr o fod yn meddwl bod y sponge hyn yn dywyll iawn. Wel, dwi ddim wedi llosgi, dwi'n addo yna, ond y cynhwysion dwi wedi defnyddio, ni yn sôn bod fi wedi defnyddio 1 wy. Wel, 2 ons o flawd, ons a hanner o flawd codi, hanner ons o powdr coco, 2 ons o fenyn sydd yn beddal, 2 ons o siwgr, ond yn lle defnyddio siwgr custard, dwi wedi defnyddio siwgr tywyll a'n cynnwys y molasses, achos mae fe'n rhoi fwy o flas cyfoethodd i chi, nwedig mewn pwdin fel hyn. Ond mae'r dywys yna lan i chi, gallech chi ddefnyddio y siwgr custard, popeth yn iawn. Felly, 1 wy, blawd codi, hanner llwyde o baking powder hefyd. Ond, beth dwi'n hoffi wneud yw wneud yr all-in-one method. Neu gallech chi ddefnyddio yr creaming method, mae'r dewis yna lan i chi hefyd. Ond fel chi'n gweld, dwi wedi gwneud 2 den, a wedyn ni mae'r hair yn thatenau fel bod e'n gallu plygu mewn i'r fowlen. Iawn, mewn ar cymysg, a'r ceirios, a'r cnau, a'r brandy.
Mae eisiau dipyn bach o llenwad, achos yn wedi cymysau mae hwn yn cael ei dorri. Oedden iawn i roi gwasgad bach iddo fe? Odi gwasgu hwn nawr yn y funud, a rhoi fe yn yr oergell am o leiad yw 2 i 4 awr. Reit, fyna. Wedyn ni'r hair nola wedyn ni, a mynd ar ei benne, a fi'n jyst gallu gwasgu hwnna lawr. Fel yna. Fi'n ddim yn credu bod angen rhagor o'r cherry brandy ar y top. Fi defnyddio eitha digon. Defnyddio wedyn ni y clingfilm yma sydd ar yr ochr. Jyst i gau y sponge. A'i guddio fe. Cyn bod fi'n rhoi fe yn yr oergell a rhoi pwysau ar ei benne. A wedyn ni bydd e'n troi mas yn haws iawn. Mae hwn rhywbeth yn debyg i wneud fel summer pudding. Rydych chi'n rhoi pwysau ar ben y bara a wedyn ni adael e am cwpl o oriau neu falle dros nos hefyd. Reit, so dwi wedi gwasgu fe lawr. Does dim gwahaniaeth bod ychydig bach o hifen yn dangos fyna, mae fe'n berffaith. Felly mae hwn yn mynd mewn i'r oergell a wedyn ni dwi'n mynd i toddi'r siocled a fe'n troi hwn allan a wedyn ni dyna'r cam nesaf. Iawn. So mewn i'r oergell. Beth ydych chi'n neud fyna, Jane Morgan? Blasu i fi wneud fan hyn. Neis iawn hefyd. Reit, ni wedi dod nawr i'r rhan nesaf o'r silcoto. Mae fe wedi cael rhyw 2 i 4 awr yn yr oergell. Felly, y cam nesaf, agor y clingfilm hyn lan. A wedyn, ei droi allan arno'r rac oer, a dwi'n defnyddio y baking papur hyn tano hefyd i ddal y siocled. Dwi'n troi fe mas. Digon rhwydd. Fel chi'n gweld y dôm, siap y dôm fyna. Fi'n gallu gweld pan maen nhw'n galw fe'n pwmpen nawr, Doreen. Odi, ie, ti'n iawn, achos mae'n atgoffa ti'n diwedd ar y pwmpen. Rhaid, dwi wedi toddi fan hyn, rhyw 4 i 6 ounce o siocled tywyll, y Bournville. Mae lan i chi pwy siocled i chi am ddefnyddio. Dwi wedi gadael i oeri ychydig, lle bod e'n rhedeg o'r silcoto yn gyflym. Felly, defnyddio palet naifach hefyd. Lle defnyddio llwyed bach arall, digon o siocled. A wedyn ni palet naifach, a wedyn ni jyst adle i gwmpo lawr a cuddio'r ochrau. So mae hwn wedi setio chydig gyda fi, bydd falch o hynny. A wedyn ni, byddai'n rhoi hwn wedyn ni nôl mewn i'r oergell i galiedu ychydig cyn i fi addurno gyda hifen. Beth am y gweilod, Doreen? Os rhaid mynd yr holl ffordd lawr, neu byddwch chi'n gallu cuddio hwnnw? Felly cuddio beth o'r gweilod, does dim lot o waniaeth, gallwch chi cuddio lot o bethau, fi'n gwybod. Ond gadewch chi allws lawr. Fi ddim yn cael wastod dim siocled ar ôl na bowlen. O, bydd Jane Morgan yn cael siom nawr, bydd ddim byd i llyfu. O, fi'n siŵr bydd Jane, siŵr o blastig o'r silcoto i'n cyn diwedd. Beth ti'n meddwl, Hazel? O, fi'n meddwl. Fi'n gweld bod plat a llwy ar ffordd yn barod e. Odi, mae wedi dod draw yn barod i blasu bethau. A eisiau help arno ni fyta rhain, ys Wel, gwch chi lan o'n i'n meddwl, dy bod? Ni'n drwy cael paned bach y lle. Ie, trad lan i fe. Llai olchi lan, dim problem. A ti, Jane, ti wedi cael y job. Mae hwnna'n edrych yn wych, Fi'n Doreen. credu bod eitha digon o siocled, a chi'n gwybod mae fe yn seto'n eitha cyflym, so fi'n falch o hynny, achos rhaid chi symud mlaen i'r cam mola wedyn ni, cyn ei weini. Dwi'n mynd i addurno y gweilod gyda hydyn bobl, ond ar hyn o bryd dwi'n defnyddio cyllell palet, slice fel hyn, a mae gyda fi wedyn ni bwrdd silfer fel yna i rhoi a byddai'n barod i weini. Yn iawn? Does dim rhaid fe fod yn rhy smooth, mae fe'n iawn i fi'n digon hapus gyda hwnna, felly mae hwn nawr yn mynd mewn i'r oergell cyn i fi addurno fe gyda'r hifen. Dwi wedi chwipio'r hifen fel chi wedi gweld, a dyma fe yn y bowlen yma.
Eisiau piping bag a nozzle. Mae'n anu chi pwy fath o nozzle chi eisiau defnyddio. Dim un ormod o seis. Llwy fawr wedyn ni I lanw y piping bag fel hyn. Mwyn addurno'r sicotto cyn ei weini. Hanner peint dwi wedi cwipio eto. Ddim os stoffi. Mae'n rhwydd iawn I chi brynu y bagiau yma mewn unrhyw fath o siop gegin neu B&M falle hefyd, Tesco. Reit, a dyma beth dwi wedi wneud. Dwi wedi twisto fe nawr, wedi troi'r top a wedi mae'r hifen yn just dod i'r pen fyna. Nawr mae'r cyfle'n dod I addurno. Gallwch chi ddyrno, dwi'n gwneud fath o shells bach ar y gwilod. Yn mynd o gwmpas. A'r pwdin hyn fi'n credu mynd I weini tua 6 o bobl. Ond fel fedes I ar y dechrau, mi allwch chi wneud un yn fwy o seis neu llai o fainten. So dyna'r gwilod wedi cael ei addurno I chi fel yna. Nawr dwi'n mynd I rhoi hifen ar y top. Dwi'n just mynd I, ble lle ddechrau. Meddwl am y canol den. A wedyn ni meddwl am 6, so 3 bob ochr. So felly ser bach yn mynd lawr fel hyn. Eto mae hwn ddim yn rhywbeth sydd yn cymryd lot o amser. A dwi'n defnyddio, turntable bach sydd gyda fi. A fe gyda fi ers siŵr o fod 20 mlynedd. A dwi'n cadw defnyddio fe ar gyfer pethau fel hyn. Wedyn ni'n mynd eisiau lawr, cael top a wedyn ni jyst y ddwrnod llwch chi'n neud fel chi am. A mae gyda fi ceirios fresh. Nes I brynu dydd 2. A ni'n meddwl gan bod ceirios sych gyda fi yn y llenwad, felly bydd y ceirios fresh ar y top wedyn ni yn mynd edrych llawn mor neis. Dyma'r ceirios. Fynycha byddech chi'n gadael y stoc arno, felly mae un yn mynd i'r canol. A wedyn ni, dwi'n mynd i rhoi nhw o gwmpas y gwaelod fel hyn. Fel yna. A wedyn ni, mae'n lan I chi, os chi gallech chi addurno fe wedyn ni I orffen gyda cnau cyll, neu gallech chi gratio rhagor o siocled ar ei ben. Ond dwi'n just mynd rhoi, just er mwyn chydig o liw fyna nawr a rhoi ansawdd arall. Just ychydig bach o gnau cyn I ni dorri mewn I fe. A dyna y pwdin sicotto dwi wedi creu I chi ar gyfer heddi. Ni'n tynnu hwnna bant a wedyn ni gydwai fe fyna I chi cael gweld. So dyna'r pwdin yn digon I 6 a digon syml I wneud. Felly mi dorrai mewn I fe mewn rhyw cwbl o funudau. Mae Hazel gyda fi a Jane a dwi'n gwybod bod nhw'n awyddus I fi hôl y gilledd a'r plat a rhoi'r tegel mlaen ar un pryd. Diolch yn fawr iawn. Iawn ni ofyn cwestiwn nawr falle, Tigwyn. Gewch siŵr. Mae gen I un cyn bod ni'n symud mlaen. Nath, wrth bod fi'n ffilmo'n, beth nath yn haro I, oedd y teclyn bach oedd Doreen yn defnyddio I dorri'r clinglin. A fi'n siŵr bod lot o bobl eraill hefyd wedi gweld hwnna'n ddefnyddio. A falle byddai'n fodlon rhannu gyda ni o ble dath I o hyd yr teclyn bach pwrpasol yna. Ie, clingfilm cutter, mae hwnna gyda fi ers o leia 10 mlynedd ac eithaf fe gyda Lakeland Plastics, neu Lakeland Kitchen yn maen nhw'n cael ei alw nawr. A fe'n declyn, mae fe wedi para ar hyd y blynydde a bydden ni ddim yn hoffi bod hebddo fe. Fel chi wedi gweld,
clingffil ddim yn rhwydd i dorri. Ond defnyddio'r teclyn na, fi'n gwybod nath Hazel nes ti weid ar y noson ble ges ti hwnna, mae eisiau fi gael un. Fi ddim yn gwybod os nhw'n dal yn neud gwerthu nhw, ond just clingffil cutter a mae fe'n just yn torri trwyddo. So edrychwch, fi ddim wedi edrych lan i weld os dwi ar gael o hyd. Ond fi'n siŵr byddech chi, a falle rhyw 50 bydde fe wedi costi hefyd. So, bod e ar gael. A un cwestiwn bach arall newydd o mewn nawr. Oes modd cael clingffilm sy'n gallu cael ei ailgylchu erbyn hyn? Dwi ddim yn defnyddio clingffilm ar hyn o bryd, a dwi'n credu bod sawl un yn edrych ar yr amgylchedd. Dwi ddim yn gwybod beth yw'r ateb i hynna, ond dwi yn gwybod bod fi wedi prynu selotip, neu tap selo dros y penwythnos, sy'n hollol bosib i ailgylchu. Mae'r cwmni selotip wedi dod â selotip allan sy'n dda i'r amgylchedd fel petai. Os rhywun yn gwybod os modd cael clingffilm sy'n bosib i ailgylchu erbyn hyn? Yr unig fath o clingffilm fi wedi gweld, os ych chi'n nabod bobl sydd yn cynhyrchu mel, mae yna gwmni yn Llandeilo, dwi'n meddwl, a maen nhw'n neud nawr fel cloriau bach sydd â y cwyr gwenyn arno fe, a chi'n gallu defnyddio rheini ar ben rhywbeth i roi yn yr oergell, a maen nhw'n chi'n gallu ail defnyddio nhw. Nes i brynu rhai yn y sioe frenhinol rhyw 2 blynedd yn ôl. Dyna'r unig beth agosa, ond o ran y fath o glinglyn mae Doreen wedi defnyddio heddi, un defnydd yn unig yw fel chi'n gwybod, achos unwaith mae'r bwyd wedi cyffwrdd ag mae'n anodd wedyn i olchi fe, i gadw fe ar gyfer yr un pwrpas, chymod. Ond mae yna bethau yn dechrau cael ei cynhyrchu i datblygu, achos mae eisiau rhywbeth wahanol arno ni. Dalwch arno, mae Betty Wyn James o Gyferfyn gyda ni. O digwydd bod catalog Lakeland wedi dod ar rhywbeth ar fod y gegin. Lakeland Compostable Clingfilm. O, wych. Mae'n gweud, on your home compost heap, once you're done with it, it'll be fully biodegradable in just 12 months. O, ffantastig. Ardderchog. Diolch yn fawr. Na un o'r tips Goginio wedi cael ei ateb gorau yna felly. Ond ni'n mynd i weid, fi'n credu bydde un yn ar y farchnad cyn hir. Eife, Hazel, o ti'n sôn am defnyddio'r papur wax, i fe? Ie, fel fi'n credu mae cwmnïau sy'n cynhyrchu mel. Yw'r unig cwmnïau fi wedi gweld sy'n cynhyrchu. Maen nhw'n gret, maen nhw'n eitha pert. Maen nhw'n defnyddio fel defnydd, a wedyn maen nhw'n gorchuddio'r un ochr o'r defnydd gyda'r cwyr yma. A mae fe'n plygu hefyd, so chi'n gallu plygu fe dros y bwyd ych chi moyn cuddio. O'n i'n meddwl, wel, na beth gwych, o ran teimladau ni erbyn hyn i beidio defnyddio gormod o blastig a bethau fel yna. So dwi'n siŵr bydd na fwy ar y farchnad, ond dwi'n rili falch a ddiolchgar i Betty Wyn bod wedi gweld hwnna'n catalog Lakeland. Mae hwnna'n gam da yn y cyfeiriad cywir, yn dweud. Tip bach arall, os nag ych chi'n hoffi defnyddio clingffilm, byddech chi'n gallu defnyddio stripedi o fel greaseproof, papur greaseproof. Torrwch nhw mewn i ddarnau rhyw 2 fodwedd, a wedyn llwch chi leino'ch bowlen gyda hwnnw. Felly bydd angen i chi roi tyn bach o sam menyn felly tu fewn, a wedyn i rhoi'r papur fel byddech chi'n leino tin sponge. A bydde hwnna wedyn ni yn gallu creu y coler i chi den, a wedyn ni tynnu fe mas os nag ych chi'n hoffi defnyddio clingffilm. Fi'n gwybod mae'r rhai ddim yn. Mae gyda fi papur wax yn y cwbwrdd fan hyn, achos dwi'n defnyddio fe ar gyfer brechdannau yn gwaith, a maen nhw yn cadw'n ffres. So byddech chi'n gallu defnyddio rhywbeth fel yna, yn berffaith. A Doreen, pan o'n i'n dwy yn neud yr eseit yma lawr yn y brechfa, fi nôl yn y 70au, a ti yn yr 80au, o'n na ddim clingfilm i gael, a o'n i'n rhoi'r sbwng yn syth mewn i'r bowlen, a dwi'n meddwl y ffordd o'n i'n cael ei allan, os dwi'n cofio'n iawn, o'n i'n defnyddio bach o goffi oer, a chwys y coffi oer rownd ymyl y sponge, a wedyn siglo fe, a oedd e'n dod mas. Ddim yn dod mas. Felly dos na ddim rhaid, ond fi'n credu achos o'n i'n neud yn gyflym ar gyfer y ffilmodd rhaid i Doreen i ddefnyddio'r clingfilm, i wneud yn siŵr bod ni'n cael y cyfan i weithio'n iawn i ddangos i chi.
Ond bydde'r darnau stripedi o baking neu greaseproof yn neud y tro os na chi yn moyn defnyddio y cling film. Gallech chi leino fe gyda ffoil. Sy'n byd yn wrong a defnyddio ffoil, a mae ffoil gyda fi hefyd, a mae papur greaseproof un ochr a ffoil yr ochr arall. Bydde hwnna'n dderbyniol hefyd. Jill, dwi'n gweld bod y law wedi lan. Ti moyn gweud? Odi, mae llaw lan am reswm. Angen dad fi do'n nani. O'n i'n ferchnad yn anfoi llaw fi lan cyn siarad. O'n i'n siomedig bod chi Betty Wyn wedi ffeindio leclan achos beth sy'n googlo ar y pryd. A os ewch chi am Google a rhoi recyclable cling film mewn mae teil o'n nhw i gael. Mae lot o gyniodd yn neud nhw, chi lle prynu nhw ar Amazon ac ati. Felly, ond mae hwnna'n sydni fi bod gwmynt o'n nhw i gael, felly da iawn, googlwch. Diolch, Nes. Gwych. Felly, newn ni nôl ato Angharad nawr a i weld yr ail ffilm. Dwi'n mynd i wneud i chi nawr y prif cwrs cyntaf, a dwi wedi dewis rhywbeth bach syml iawn, does dim eisiau goginio dim byd, yw patau salmon. A defnyddio y caws Philadelphia brysgau llawn. Dwi wedi prynu wedyn ni, mae yna 2 filed fan hyn o salmon wedi goginio, a dyma'r pecyn, hot smoked salmon fillet, ond mae e gyda chili sauce. So mae hwnna wedyn ni'n golygu bod dim angen i chi ychwanegu dim rhagor o gynwysion fel paprika neu tabasco sauce, a cwbl wedi dod fyna. Ond hefyd, gallech chi fod yn prynu filet o salmon gyda hot chili flakes. Felly, dywys chi. Dwi hefyd wedi prynu fan hyn salmon wedi i fygu, a dwi'n mynd i wneud un fel patau i weini mewn un disgyl bach fel hyn. A dwi wedi leino y disgyl bach hyn nawr gyda clingfilm eto, mwyn i fi rhoi salmon o'i gwmpas a wedyn ni rhoi llenwad mewn, so felly wneud rhyw fath o barsel arall. Mae gyda fi sydd lemon fan hyn, felly i ddechrau dwi'n jyst mynd i rolio hwn yn ysgafn ar y bwrdd hyn. Am yr rheswm, chi'n cael fwy o sydd allan hefyd. Iawn, torri'n hanner. Bydd un hanner yn ddigon. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu jyst rhyw lwyed da fan hyn o'r sydd mewn i'r bowlen. Defnyddio caws Philadelphia. Ar hyn o bryd fi'n credu defnyddiau un hanner hwn, sef 100 gram. Felly mewn i'r bowlen. A hwn yn mynd i fi mewn i'r prosesydd bwyd gyda fi, ond fi jyst wedi rhoi fe mewn fyna am ychydig. Reit, defnyddio un filet o salmon. Dwi eisiau tynnu'r croen di i ffwrdd. So rhoi fe ar y bwrdd, torri fan hyn, a jyst pilio hwnna nôl. A mae'n arogli yn hyfryd. Jyst torri fe lan ychydig, a wedyn rhoi hwnna i fewn i'r basin. A wedyn, jyst ychydig bach o pibr gwyn. Iawn. Mae hwnna nawr fel y cymysg. Mae gyda fi fan hyn prosesydd bwyd bach. Defnyddio llwy i rhoi fe mewn i'r prosesydd bwyd. Mae'n rhwyddach i fi wneud e fel hyn, fel bod chi'n gallu gweld. A hefyd cofio am y sydd lein. Gallech chi ddefnyddio sydd oren neu sydd lemon, mae'n hollol lan i chi. So os gyda chi oren yn y tŷ, bydde oren yn ei tro hefyd. Iawn. Wedyn, rhoi'r clawr arno.
10 munud. Chi'n gweld nawr fel mae'r lliw wedi dod yn ole a mae wedi dod eitha meddal. Ond dwi eisiau gwneud yn siŵr bod e wedi gymysgu'n meddwl dda. Fi'n credu bod hwnna'n barod. A wedyn, os hwnna fe i ffwrdd o stawerydd. O'r peiriant. Net, fi wna'i leino hwn gynta den, gyda salmon wedi fygu. So, tynnu fe allan. Mae yna 100 gram fan hyn gyda fi. Felly, eto den. Beth sy'n gwneud rhain. Jyst mynd i dynnu'r ddarnau bach hyn, maen nhw'n denau neis, a rhoi fe o gwmpas. Felly dwi'n mynd leino y ddisgyl gyda'r darnau bach hyn. Rwy'n tynnu'r rhain i ffwrdd fel chi am. Mae'n rhwydd i weithio gyda. Os chi'n gallu gweld e fel yna yn digon rhwydd. Agor fyna. Dwi am cadw chydig i fynd ar y top eto, a wasgu lawr cyn i mi weini. Felly, chi'n gweld, dwi wedi cuddio fe fel yna eitha da. Bach o amser a bach o mynedd mae eisiau. Reit. A wedyn, dwi'n mynd ddefnyddio llwy. Nawr, gyda'r llynwad hyn, so tynnu y gyllell mas. Dwi'n credu bod y lliw yna yn gweini gyda'r salmon wedi fygu yn liw hyfryd dros ben. Rhoi tyn bach o contrast fel maen nhw'n dweud. Weitha digon mewn fyna den. Fysgu lawr yn dda. A wedyn ni defnyddio'r ddisgyl bach arall jyst i weini hwn gyda rhywbeth fel melba toast fel pryd cynta cwrs hefyd. Felly chi'n cael y dywys. A dwi yn mynd i wneud melba toast hefyd. Falle bod nifer fawr ddim yn gwybod fel i wneud e, falle bod rhai o chi yn. Ond jyst mwyn i Hazel a Jane a fynne i gael snack bach wedyn. Gan bod nhw wedi dod draw fan hyn. Mae yna job bach gyda Jane yn Hazel. Hi sy'n gylchu lan. Mae Jane yn cael yn lledog i wedyn i olchi'r dishes. Fi'n credu mae fi sydd wedi cael y job i'n gorau. O, fi'n credu daw e, definite. Fi'n hapus iawn i olchi lan. Ti'n hapus, ond na ni dyn Hazel ni wedi cytuno, ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Oedd ddim eisiau gwybod mas o dde. Na, bod ddim eisiau gofyn diwedd. Felly, mae gyda fi ychydig fyna o pateg yn y ddisgyl. Fi'n ôl i'r parsel yma, dwi'n mynd i just cau y llenwad lawr, a mae'r clingffilm yn helpu hefyd. Lle rhoi ddarn bach arall. Mae hwn yn rhywbeth yn chi'n gwneud o flaen llaw cyn swper arbennig. Ie. A mae'n edrych yn ffantastig, ond rhwydd iawn i wneud. Odi. A chi'n lle addasu fe hefyd, chymod, ond ar gyfer penblwydd, rhywbeth bach arbennig eto, Santes Dwynwen. A wedi cau e lawr, a rhoi yn yr oergell am 3-4 awr eto cyn ei weini. Lle chi weini hwn gyda salad, gyda dail gwyrdd, dail coch, lemon a drizzle fach o balsamic vinegar os ydych chi moyn. Gallech chi hefyd cael ei gyda melba toast. Felly dyna'r ddau yna wedi cael ei wneud. Hefyd mae gyda fi beth bay leaves fan hyn, dail allan o'r ardd, dwi wedi golchi nhw, sychu nhw, a mae'r rhain, byddech chi ddim yn bwyta'r rhain, fel chi'n gwybod, byddech chi'n gallu just gweini fe fel yna, a defnyddio chydig o croen y leim, just i rhoi tyme bach o liw. Hefyd gallech chi mynd defnyddio tyme bach o paprika.
i rhoi lliw coch ar ei ben, neu chydig bach o parsli. Ond bydd hwn ddim yn para'n hir iawn heno, sy'n credu, erbyn byddwn ni'n cael yn tost ni, bydd e wedi diflannu. Felly, dyna ddau enghraifft bach mor syml i'w wneud ar gyfer y cwrs cyntaf. Reit, peth ola dwi'n mynd i wneud i chi bore yma yw melba tost. A mae hwn yn mynd i weini gyda'r patei. Felly, dwi wedi prynu torth o fara, wedi cael ei sliso medium sliced, gwyn neu brown, gallech chi hefyd i ddefnyddio cranberry. Felly, wneud hwn, dwi'n rhoi 3 ddarn o fara ar y grill. Mae'r gres y grill gyda fi'n uchel fan hyn. Peidio mynd yn bell, neu bydd e'n llosgu. A mae'n eisiau dostio y ddwy ochr cyn i fi ddangos y cam ola wedyn. Right. Dyma'r tost wedi cael ei dostio yn ddwy ochr. Felly cam nesaf yw torri'r crwstau i ffwrdd. 4 crwstau. Hwn. Mae'n rhaid chi wneud hyn yn dwym. A wedyn, mae'n rhaid i chi wneud cilled bar menyn dwy defnyddio. Rwy'ch llaw yn fflat ar ben y bara. A wedyn ni llifo nôl ymlaen. Nes bod chi'n dod trwyddo a chi'n torri yn hanner fel yna. Gymerwch eich amser. Dorri trwyddo, a wedyn dwi'n just mynd i gwared y darnau bach na sydd yn rhydd fel yna, a wedyn ni gorffen tostio hwn eto, just ar yr ochr hyn i frawno. A hefyd, amser chi'n wneud melba tost, gallwch chi wneud llond tin, a bydd yn para am ddiwrnodau. Wi hefyd yn torri fe mewn i triongl. Mae gymaint yna ar y tro. Cydio'n y grill eto. A rhoi'r darnau nôl arno. So, fel chi'n gweld, mae un ochr wedi tostio. A bydd y ochr hyn yn tostio nawr. A mae hwn yn mynd bod yn gyflym. A mae nhw yn mynd i codi yn y corneli. A fe nôl tano. Am ryw eiliad. Dwi wedi tynnu rhain mas o'r oergell yn barod. Byddai'n troi y patei yna mwys allan hefyd. Reit. Maen nhw wedi tostio eitha digon. O, maen nhw wedi cwrlo'n hyfryd. Odyn, maen nhw yn, odyn. Ma'n edrych dda pert yn dyn nhw, dwi'n meddwl. Ond maen nhw'n para mewn tin caeedig am diwrnodau, wythnos hefyd. Dyn nhw ddim yn llwydo, dyn nhw ddim yn mynd yn soft, yn beddal, maen nhw'n mynd cadw'n galed fel hyn. A byddech chi'n cael rhain mewn tŷ bwyta yn ymal, i fynd gyda patei cywiar neu patei salmon. Ond mae'n mor rwydd i wneud, neu gallech chi bwyta bisgedi sawrus, ond dwi'n hoff iawn o melba tost fel hyn. Dyn nhw ddim yn mynd i frawno yn ifan, ond dwi'n gofio fel maen nhw wedi cwrlo'n bert. Maen nhw'n hyfryd. So, dwi'n rhoi 2 darn bach fel yna, a mae hwnna'n barod i weini, maen nhw'n mynd i dorri crisp iawn. A gyda'r pastel bach hyn, hazel, dwi'n troi fe mas. A wedyn ni troi allan ar y plat. Yna liw cyfoetho. A surprise yn y canol. A surprise bach yn y canol. Ond fel chi gyd yn gwybod, dyna lliw y llenwad. Yr un rysait yn gwmws, ond dwi wedi ychwanegu'r salmon wedi fygu fyna. Mae'n ddau ffordd gwahanol o weini rhywbeth,
a rhywbeth bach mwy arbennig. Dyna ni. A wedyn mae gyda fi chives, dwi wedi dod o rhywle. Just falle i roi bach o liw i fynd gyda'r parsel salmon yma. Just rhywbeth bach fel yna, jyst i rhoi lliw. Gallech chi ddefnyddio plat yn fwy, bach o salad, a bach o balsamic vinegar os chi moyn, ond jyst rhywbeth bach yn gyflym ar gyfer heddi chi. Felly ni'n mynd i blasu nawr, na'r rhan gorau gyda ni ar ôl fi'n credu, medig ar y pwding ynddo fe. Felly dechreuwn ni gyda'r patau a wedyn ni symudwn ni mlaen i'r pwding. Does yn rhaid cael y prif cwrs heddi, nag oes berched. Diolch. Dyna tu fewn y pwding socoto. Chi'n gweld drwfnder yr hufen dwbl fyna. Felly bod chi'n mynd gallu gweld ceirios, felly, ond fel chi'n gwybod, mae yna dipyn bach wedi mynd trwyddo'r pwdin. A dyna darn dwi wedi torri. Yn barod. Yn barod i flasu hwnna gyda'r merched. So mae yna 3 blat yn barod. A ni'n mynd i cael gwledd i fynd gyda'n teulu. Felly, Doreen, a nithoch chi fwynhau'r profiad o gael cwmni Hazel a Jane draw am wledd fach? O, do, ges i'n noson a hanner gyda'r merched. Wedes i wrth o'r gŵr i beidio dod adre lot cyn hanner awr wedi 7. Neu bydde fe'n gorfod eistedd yn y gegin a gwylio ni, ond bydde fe ddim yn cael blasu tan y diwedd. Ond ta beth, do, gaethon ni noson hwylus iawn. A reswm wnaethon ni fe o flaen llawn, hytrach na wneud e'r bore yma, fel chi'n gweld y camau wrth wneud y swcoto. A hwnna o'n i wedi eisiau wneud, a mae'n rhyfedd, oedd e'n rysait dwi wedi cofio ers o'n i'n gweithio nôl yn y gwesti tŷ mawr, ambell i'r rysait, chi'n dueddol anghofio beth yw'r cynhwysion mewn mewn i'r pwdin neu beth bynnag. Ond pan glywes i Hazel yn sôn amdano fe nôl yn Nadolig, a Jane wedi gofyn i a bydden ni bodlon rhoi ar ddangosfa i chi, o'n i'n meddwl, reit, mae'r swcoto hwnna sy'n mynd i cael ei wneud gyda fi, a ni'n cofio fe i'r dim. A rhywun peth a Hazel, a ddi'n falch bod fi'n bodlon wneud yr arddangosfa, a ddi'n falch iddo draw i'r tŷ, achos fel chi'n gwybod, gyda'r ffilmo, dwi ddim yn ofo mynd o flaen y ffilm, neu'r camera, ond oedd na rhannau i wneud fyna, eisiau rhoi fan yr oergell, wedyn ni toddi'r siocled, a falle fydden ni wedi para fwy na rhyw awr bore yma. Ond na, mae wedi bod yn brofiad. Dwi am ddiolch hefyd i chi am ofyn i fi am y gwahoddiad. Diolch am roi'n hanes lliwgar ar y dechrau i chi gyd. Dwi'n dal fan hyn yn byw rhyw billtir a hanner wrtho ti dwi'n byw ger Llansawel yn Sir Gyfyrddin a ti. Sef mae'r amser yn caniatáu, dwi'n mynd ar y beic modur, electric bike fi, a dwi'n mynd lawr i weld a Jane, felly mae rownd y llyn yn tal y lluchau. Felly, diolch am popeth. Dwi wedi mwynhau bore yma eistedd yn yngegin ni, braidd yn nerfus. O'n i wedi cael y copi o'r ffilmyn gyda Hazel, ond am ryw reswm, o'n i ddim eisiau edrych arno fe. Fi ddim yn gwybod pam, o'n i'n cadw feddwl na edrychau arno fe bore dydd Sadwrn. Oedd Hazel a Jane a Tegwen wedi gweld digon hapus, a wel, os o'n nhw'n hapus, bydden ni'n gorfod bod yn hapus. So dwi wedi enjoyo fy hyn yn yngegin, gyda cwpaned y goffi a gwylio fe. Felly, unrhyw gwestiynau chi am ofyn, driau helpu ateb chi. Dwi wedi wneud y patau bore yma, i fod yn onest â chi, patau salmon. O ffant arno fi, wedi gyfita felly ar y penwythnos. Yn yr wythnos felly, dwi'n dieddol yn gwneud super twym. Ond mae Sadwrn amser cino, fi'n meddwl, mae'n snac bach gwahanol i ryw frechdan. A dwi wedi addo i Jane pan oedd ar y ffôn eithor gyda fi, bydden ni'n galw hibon ymlaen a chydig o batau iddi. So,
beth bynnag mae'n gofyn, merched, ond dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau, bod chi ddim yn siomedig bod fi ddim wedi paratoi dim byd bore yma, ond fel na mae ddi am y tro, ty beth. Na, mae'r ymateb yn hyfryd, Doreen. Mae nifer fawr wedi rhoi negeseuon braf iawn i'w darllen yn y chat. Pawb wedi mwynhau, a nifer yn mynd i drial yr aseitiau hefyd. Felly, diolch o galon. Os rhywun y cwestiwn penodol, mae croeso chi ddad fideo yn mute a gofyn cwestiwn os gyda chi gwestiwn. Ond mae rhaid fi weid, oedd hi'n bleser cael neud y golchi lan i wedi gwir. Oedd hi'n tymed y wyniaeth o fi neud y golchi lan a cael brosi wedi ni. Mae rhaid fi weid. Do, gaethon ni noswaith fy chyfryd iawn. A diolch i Doreen a Sesiwn. Do. Gaethon ni tipyn o hwyl i wedi gwir. Do. A then neis iawn. So, Mae yna off-cut i gael, ond ni ddim yn mynd i ddangos hwnnw, ond oedd yna eiliad bach diddorol, doniol tu hwnt yn y canol, ond oedd y person oedd yn adolygu'r ffilm wedi gwneud siŵr bod hwnnw dod allan, so bych chi'n weld e. Fi'n rhoi llenwad mewn i'r batyn heb rhoi sponge mewn. Ond danes i ddim mewn pryd. Ond eithon ni ddim i'n cut. Na. Na, fi'ch chi'n da iawn, na ddo. Na gyd o'ch chi'n clywed, wow. A'r dair yn un chwerthu. Na, mae'n gret, ie. A fi'n falch, o ti wedi tynnu llun o fi fynd yn neud y golchi lan. Jyst i brofi bod ti wedi neud y hyn. Cymod, ti'n bod chi'n meddwl bod fi dim ond yn gweud i. Mae prawd o fi bod fi wedi bod yn golchi lan. Ond byddwn ni'n annog lot o'r aelodau tegwen i ystyried neud rhywbeth fel hyn, achos mae yna lot o hwyl wrth ffilmo, a os bod gyda chi ffrind sy'n dda wrth y ffôn i ffilmo, chi yn neud rhywbeth, gallen ni gael sesiynau Goginio lawer mwy hamddenol na goffo neud rhywbeth yn fyw, achos fel chi'n gwybod, mae pethau'n gallu mynd o'i le yn fyw. Dwi'n cofio Goginio ar y Prynawn 2, oedden ni'n neud rwlad sbigoglis, ac oedd y rhaglen yn fyw, a oedd gyda fi papur gwrthsain, a oedd wedi mynd bach yn agos i'r fflam ar dan, ond wrth lwc, oedd y camera ddim arna i'r pryd, ond allai wedi bod, allai fi fod y tro cyntaf ar ola i fi Goginio yn fyw o'r dynedu. Ond chymod, mae pethau'n gallu mynd o'i le yn fyw, yn dyn nhw, so mae Goginio flan llaw a recordio fe'n mwy diogel falle. Ac i'r dair ohonoch chi oedd yn hwyr yn ymuno, ymddieriadau, unwaith oedd y ffilm wedi cychwyn, o'n i methu gadael chi mewn heddi. Mi fydd modd i chi weld yr ffilm, os ydy Doreen yn hapus bod fi'n rhannu'r ffilm i aelodau sy'n odi. Felly mi fydd y ffilm yn un o'r ffilmiau sy'n medru cael ei rannu gyda'ch canghennau chi, gyda ffrindiau. Eto, dim ond i chi gysylltu, bydd y ffilm yn barod o fewn yr wythnos i'w rannu gyda gweddill aelodau Merched y Wawr. Os oes rhywun yma heddi sy'n hoffi crefftio neu sy'n hoffi Goginio, a fydde'n barod i wneud sesiwn bach debyg i'r un ni wedi cael bore yma, dim ond cysylltu sydd angen. Sa'ch chi'n wir yn falch pan mae pobl yn wirfoddoli i gynnal sesiwn. Ni wedi cael nifer o grefftwyr, aelodau yn dod mlaen i gynnal boreau a chwyliog iawn o grefftio. A fel welwch chi, mae'r amrywiaeth wedi ymestyn cryn dipyn erbyn hyn. Ni wedi trial altro'r rhaglen yn ystod yr tymor y Gwanwyn. A nos Fawrth nawr am 7 o'r gloch bydd Dr Elin Jones. Byddwn ni'n agor y Zoom am 5:30 os oes rhai ohonoch chi yn medru ymuno fyny. Wedyn, wrth gwrs, mae mis Chwefror yn reit llawn o bwyllgorau ac yn y blaen, ond unrhyw un sy'n fodlon cynnal sesiwn i ni, just cysylltwch, byddwn ni'n falch iawn. Ond diolch o galon i chi, Doreen. Dwi'n mynd i gadw'r sesiwn yn agored nawr, os oes rhywun yn moyn cael sgwrs bach neu clonc bach neu gofyn cwestiynau, mae croeso cynnes i chi wneud. Mae rai fi weid, mae'n braf gweld tad Doreen wedi ymuno dyn ni bore yma, gyda Enid, chwa'r Doreen, a mae tad Doreen wedi cael triniaeth yn ddiweddar, a mae'n dda iawn eich gweld chi bryn. Wel, am hyfryd. Ie. Mae fe'n 89, bydd y 90 gyda ni yn mis Medi. Wel. Ydy. Wedi chi ordro'r pwdin yn barod nawr te, ond ty fe? Ie, ti'n gweithio fi, fi oedd yn ysbyty am beth efnos, a wedi cael aortic valve newydd, a wedyn ni, mae fe wedi dod adre, mae fe'n teimlo lawer yn well, a oedd e'n wir y moyn gweld y Zoom gyda un o'n i bore yma, a
bydd e'n lwcus mae enid lan yn y tŷ gyda fe'n gwylio ar hyn o bryd. O, am hyfryd. Mae hynna'n stori braf iawn. Odi, odi. Dyna un peth mae Zoom wedi galluogi ni wneud, pobl sy'n methu teithio neu fydde'n methu codi allan i ddod i weld arddangosfa fyw. Mae pobl yn medru ymuno o bob rhan o Gymru at i hwnt o'r byd mewn gwirionedd a dod ynghyd fel yn reit cyfeillgar at ei gilydd i gael sgwrs fach. Ac i fwynhau sesiwn. Ydy. Wel, dwi'n edrych mlaen nawr i weld sesiwn fach arall ar y goginio gyda pwy bynnag fydd yn paratoi e. Mae Rhian Cadwaladr gyda ni ymhen ychydig wythnosau. Eto, mae'r amserlen wedi mynd allan i bob cangen ar draws Cymru ac rhan fwyaf o unigolion gobeithio wedi derbyn. Os nag i'ch wedi derbyn yr amserlen y 3-4 mis nesaf, rhowch wybod eto gallwn ni bosto hwnnw ato chi. A mae tipyn o amrywiaeth gyda ni ar y gweill. Yn enwedig dathlu dydd Gwildewi, dathlu diwrnod rhyngwladol y merched. Ac ar ddydd Gwildewi, ni'n gofyn i bawb addurno i ffenestri leni eto. Boed yn rhoi ceninen bedr, neu Mr Urdd, neu pwy bynnag yn y ffenest. Neu bod yn greadigol a wneud rhyw arddangosfa fach hyfryd. A bydd yr un peth yn digwydd wythnos Steddfod yr Urdd, gan bod yr Urdd yn dathlu'r 100 mlynedd. Y penwythnos cyn yr Eisteddfod, mi fyddwn ni'n gofyn i bawb addurno i ffenestri hefyd. Felly gwyn, coch a gwyrdd amdani. Ond gobeithio gawn ni gyd lot o hwyl yn cymharu. A falle wneud cacen, pam lai. Os ych chi awydd wneud cacen hela llunia mewn, bydde hwnna'n wych, neu pwdin. Digon o amrywiaeth. A diolch ti Angharad bore am yr ochr dechnegol. Oedd Angharad wedi gweld bod fi'n panic slwyr bod 2 neu 4 fideo angen dangos. Felly dwi'n diolchgar iawn i ti am wneud bore yma. Ie, da iawn, diolch Angharad. Ac wrth gwrs, diolch i Hazel a Jane am fynd ati i wneud y noson hyn. Mae'n braf iawn cael cydweithio ar draws Gymru gyda'n gilydd. Diolch i chi gyd am droi mewn de. Rhywun arall yn mynd coginio rhywbeth neis. Os rhywun yn coginio rhywbeth neis i gynno heddi, neu swper hyn o? Na. Fel chi wedi clywed i fi, mynd i gael treat bach nawr. Wyt, Jane, fe galw gyda ti nawr yn y law, i gael ysgrifennu de a gyda'r pate gyda fi gyno. Dwi'n goffo mynd nawr, dwi'n mynd lan na Tim oedd y dan. Fel i chi? Galwch amdano fi ar y ffordd, Jill. Wel, iawn, na diolch chi mewn i gynnydd, Hazel. Put out. Hwna'n wych, diolch. Wych. So ti'n gorfod dewis hoff bwdin, Doreen? Hwna fydde'r hoff bwdin i fyta neu os gwell bwdin dy ti i fyta dy hunan? Wel, so ti wedi gofyn i beth yw prif cwrs ffefryn ni, byddwn ni wedi gweud cino rost. Ie. Fi yn dwlu ar cino rost, unrhyw fath o gig, dwi'n dwlu arno fe, dwi'n hoffi'r tato rost, a'r panas, a'r llysiau gyd, a i fi, beth dwi'n hoff iawn i wneud grefi ffein. Ie. Dyna i fi sydd yn wneud y gynnoden. So dwi'n... Cytuno'n llwyr. Ie, dwi'n cofio un o bechgyn gyda fi, Rhys, pan oedd yn tyfu lan, cyn bod cynod y Sul yn cael ei weini gyda fi, oedd e wastad y moyn cwpaned o'r grefi i yfed. O'n i'n gwneud siŵr bod llon cwsban o grefi gyda fi, oedd e wastad yn gofyn lle ni gael cwpaned o grefi. Pwdin, amser dwi'n mynd mas i bwyta, a dwi'n mynd ymal, dwi'n gwrdd yn melco mewn mas gormod gyda fi, mae felco cael ei fwyd e gytre yn y gegin. Felly mae hwnna'n meddwl dwi ar ffedog ar noeth aml. Dwi'n hoffi bricoto, dwi'n hoffi treifl. Fi'n credu bod fi'n eitha troddiadol yn hoffi treifl neu salad ffrwythau, hifen iau, eisgrym, ond mae rhaid i fe bod yn un bach fi'n mienwi nawr, Contis, Llambed, yn un o'n ffefryn ni, Marios a Jos. Na'r 3 ffefryn bydden ni'n dewis os bydden ni'n mynd mas. O, hyfryd. Doreen, wrth bod chi'n neud y socoto yn y gegin, wnaethoch chi sôn am y pwdin haf, summer pwdin? Do. A fi'n credu os bod pawb yn licio yr
proses yn neud yr zygoto, mae'r pwdin haf eitha tebyg o mae barach chi'n defnyddio. Odi, achos ti'n defnyddio pwythau meddal, a nwedig os nhw'n dod mas o'r ardd hefyd. Ie. Achos mae gyda fi lot o mafon yn yr ardd, a mae gyda fi'n yr hewgell dros y gia. Felly dwi'n defnyddio, dwi'n gwneud crwmbl hefyd, dwi'n hoffi crwmbl. Gyda hifen, fwy na cystad, dwi'n gwneud cystad eitha trwm. Mae'r gŵr yn hoffi'r cystad, ond dwi'n hoffi hifen gyda fe, neu felly'r hifen ia. A fi. O ran y grefi wedyn, te Doreen, pwy fflwr i chi'n defnyddio? Sach mae gymaint o amrywiadau o pwy fflwr mae pobl yn defnyddio i wneud y grefi, noes? Wel, pan oedd i gytra y ffarm, mae mam yn gwca lot, achos ni 5 o blant. Fflwr plaen, wastod. Os yn defnyddio fflwr codi, mae fe'n mynd yn nwmpedog. Ond fflwr plaen wastod, amser fi'n neud saws brandi, fi'n ei weini gyda pwding nadolig, dwi'n defnyddio fflwr plaen eto. Reit. I'n gwahau y saws, a wedyn i adod brandi, adod tipyn bach o fenyn. Pan o'n i'n gweithio yn y gwesty'r coders yn Llandeilo, fyna oedd yr cogyddion yn gwneud e. A fyna fi wedi gwneud e wedyn ni ers... Cornflower i fi'n defnyddio, Doreen, ar gyfer saws gwyn brandi nadolig. Bob tro, sa'n mam, mae jyst wedi bod yn draddodiad yn tŷ ni, chymod, Fel ti'n gael y fagu yn gyfer hefyd. Dwi'n grefi weithio da cornflower hefyd, mae mwy o... Dwi'n gwybod, Odi, ond gyda'r grefi, na un peth dwi yn hoffi defnyddio hefyd, os dwi'n defnyddio, chymod, y juices gyda'r cigydd, os ys eisiau fwy o blas, yn wedi gyda cigon, dwi'n defnyddio red currant jelly. Red currant jelly, mae wastad pot o hwnna yn yr oergell, a dwi'n ychwanegu llwyed o hwnna. Mae fe'n neud y gwahaniaeth mowr yn y blas. A mae cigoen yn felys, so bydd hwnna'n rili neis. Mae red currant jelly neis efo pob dim. Rhaid chi stopo cyn bo hir, Tegwen, achos fi byty starfo fan hyn. Eisiau bwyd yn rhaid o'r nad. Isel a Jane, da chi wedi cael eich siar. A gyda ni tipyn o siar Frida, dwi'n sicrhau chi. Ond gyda ni, bydd ddod siar yn y gadre gyda ni, noswethi, oedd e'n wych. Ond ni'n mynd i'n gyfynach, chi hefyd i weid gafodd Hazel y parsel pate i fynd adre. A Zucotto. A Gessi Zucotto, a gaf Jane yr un peth hefyd. Ond nhw'n mynd o'r tŷ fan hyn, a gwen mowr Dyna ni'n osod hyfryd, a dwi'n mawr ddiolchgar, achos ti Hazel, ti'n tip-top gyda'r ffilmo. Na, ni'n joio. Fi wastad yn meddwl, be licen i weld pan mae rhywun yn gwca, na mae'r iawn. So chi'n gweld y pethau mae'r person yn goginio, mae'r camera ar y person sy'n siarad. Really, chi'n moyn gweld beth sydd yn dwylo'r cogydd, ynddi chi? Odyn. A fi'n cael gweld wedi benni hefyd, fel chi'n gweld y pnawn da. Chi'n gweld nhw wrthi, even though maen nhw'n cael 5 munud, fi'n teimlo mor flin yn dano nhw. Mae'n hynna'n trwy'r gwaith. Yn rawer gormod o rwys, Odi, mae dwi ddim yn deg arno nhw. Na. Gobeithio, gewch chi slot bach, Doreen, ar pnawn da. Gallwch chi newid beth, edrych chi weid fel un chi fod i goginio o blaen y cyhoedd, fel bod nhw'n gallu gweld y broses, ynddo fe? Ond gyda'r Zucotto hefyd, gallech chi ddefnyddio mafon neu mefus, mango, Jane yn dweithio fi, gath i'r cyfrinach fach arall, y sponge, 5 bodfedd o gyda fi dros ben, gath Jane y sponge yna i fi'n adre. A wedyn ni, defnyddiodd hi dde fel an, ond oedd ddim ceirios gyda'i, so athyd cwbl sych, a oedd na tin o mandarins gyda'i. Defnyddiodd tin o mandarins i fynd gyda'r hiben dwbl. A lle i sicrhau, bydden nhw'n gallu gweud oedd e yn blasus. Oedd e Jane, ti wedi o'r Oedd e'n neis iawn. Oedd e'n neis iawn. So, na beth defnyddiais i fel llenwad. Ond fel ti'n gweud, lle di addasu yn rwydd yn fe i beth i chi yn moyn. Oedd e'n neis iawn.
Bydd y fideo yma'n ddiddorol iawn, Tegwen, ti'n dal i recordio. O, bydd y top tips, mae'r top tips yn fwy gwerthfawr yn aml. Da iawn am sylwi, Meirwyn, nawr. Ond dwi yn hoffi wneud sauces. Wedi cael dysgu fi'n credu, pan o'n i'n wneud y sitting gills blynydde nôl yn Piberlwyd yn y coleg, nes i'n wneud sitting gills 761, 2 a 3, sef yr advanced ladder. So nes i ddysgu cwpl o tipiau a ffordd wedyn i wneud pob fath o saws. A dwi'n hoffi gwneud saws yn defnyddio, fel chi'n gweld James Martin a'r gogyddion, hifen, dwbl, menyn, gwin gwyn. Wel, mae'r gŵr yn gweud y siarfod o sos i gael. Doreen, fi'n gwmwys yn peth chi'n a beth oedd yr hoff gornel i yn y gegin oedd y gornel saws. Ond fi wedi datblygu saws bach rili diddorol yn ddiweddar pan oedd eisiau rhywbeth, o'n i wedi prynu pasti i gino yn Contis yn Llanbed, ond wedi rhoi dwy i fi. A oedd dwy yn ormod, chymod, yn meddwl, fi'n mynd gadre hwn, ond oedd ddim grefi. So mae eisiau saws yn ysgrifennu, meddwl, os e'n mynd i fynd i wneud grefi go iawn. So, oedd digwydd bod hanner turbo mascarpone caws yn yr oergell. A fi'n lico cashew butter. Chymod y cashew butter chi'n ei spredo ar fara. So nes i doddi'r mascarpone yn sosban, rhoi gwd llwyed o'r cashew butter mewn, a bach o ddŵr, a bach o soia, saws soia. Oh my god, oedd e'n really blasus, oedd e'n hifenog, ond oedd e'n mynd yn berffaith gyda'r pastau bach yma, chymod? So, chymod, allwch chi'n neud bob math o saws. Sim rhaid chi cael saws grefi bob amser, oes e? Na. Ond na, dwi'n hoffi wneud saws neu jiw felly i fynd gyda'r... Jiw. Ti'n gwybod beth yw jiw yn meddwl? Na beth maen nhw'n galw fe yn y codwr yn Llandeilon, dyn nhw'n beth yn galw fe'n grefi. Would you like some jiw, madam? I feddwl, Wel, os gyda chi dipiau merched, rhannwch nhw gyda ni, so mae'n dda iawn i glywed rhain. Felly gallwn ni gael rhyw gornel bach yn y cylchgrawn wedyn yn rhoi tips coginio, rhyw dip. Oh my god, Tegwen bydd yn anwych, chymod? Bydd hwnna'n syniad neis. Odi. Ni wastad yn chwilio am rhyw brawddeg na ddwy lenwi am felly gornel, felly mae hwn yw'r ffordd o gael gan felly tip. Ti'n gweld, Tegwen, bod llywydd rhanbarth Penfro gyda ni, Bethan Picton. A mae hi'n gogyddus arbennig hefyd. So beth oedd e diddordeb gyda hi nawr i wneud rhywbeth Jill? Beth chi weithio arni? Mae'r camera i ffwrdd da. Na, ar yr amod e Hazel, os ych chi'n dod i ffilmo Coginion Tir Benfro, dwi'n meddwl mae'r gloswr swyddogol dyle fod y llywydd cenedlaethol. Yn bendant. Yn bendant. Beth ti'n meddwl, Bethan? Dos bont arna ti? Ti di roi ni ar y sbotio, wyt ti? Fi'n abod Bethan y blynydde maith y fyd, o'n i mas ymlaen twrci gyda'n gilydd, ynddo fe Bethan? Na pam o'n i'n neud, achos na Bethan weid bod i'n nabod chi'n dda iawn, Doreen, yn yr e-bost na ti'n anfod nhw. Ni'n nabod yn gilydd ers 20 mlynedd, yndyn ni? Odyn. Ni'n nabod chi'n dda iawn, Doreen. Wel, yn ddiddorol iawn, mae Bethan wedi cynnal nosweithi'n Sir Benfro pwy sy'n byw mewn tŷ fel hyn. Felly dwi'n meddwl falle bod hi'n amser ni'n neud nawr pwy sy'n gwneud pwdin fel hyn. A bod ni'n cael syniadau wrth gweld y pwdin gorffennol wedi diweddu, pwy sy'n wedi bod yn coginio, lle hwnna fod yn gystadleuaeth fach dda. Lot o sport. Gyda ni noson yn Merched y Wawr yn Bwlant, nifer o flynyddoedd yn ôl, lle oedd pawb yn dod â'i hoff bwdin, a gyda ni Ifan Tragaro yn ei ferniadu. Oedd hi noson hyfryd blasu'r gwahanol bwdinau. O, na wych. Oedd e siŵr o fod wrth i fod eirlis yn blasu. Oedd. Fi'n cael lot o syniadau yma heddiw, chwarae ti. Ysgrifennwch yn nawr, Tegwen i chi.
Ti bod ti Doreen wedi mentora nifer o ddisgyblion a maen nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn dy ti. A fi'n gwybod bod rhai o'n nhw wedi cael swyddi yn rhai o'r gwestiau moethus yma. Ti bod, mae un o'r bechgyn wedi bod mas yn Efrog Newydd y ti, ynddi wen? Oes, Steffan Davies o Landybie. Nath e'r Springboard Future Chef gyda fi. A nath e llwyddo trwyddo rownd Cymru a wedyn ni mlaen i Llundain yn Coleg Westminster. Ond na 12 o fyfyrwyr ysgol, ond gyd dan 15 oed, yn cystadlu'n gorfod wneud 2 cwrs, prif cwrs a pwdin i weini. A oedd na 10 beirniad mewn yn y gegin, yn y coleg. Nid nath Steffan ennill, ond oedd yr beirniad fyny o'n nhw'n chwilio am myfyrwyr i wahanol swyddi ac yn y blaen. A gath Steffan cynnig swydd gyda Michael Caine yn Gidley Park, nawr yn Sussex. Pan oedd yn gorffen ysgol a mi gymerodd e'r swydd a bydd yn gweithio gyda Michael Caine, os chi'n gyfarwydd yna, fi'n ddim yn siŵr, mae un braich proffetig gyda fe, a gath e swydd gyda fe a bydd yn gweithio gyda fe am rhai blynyddau. A wedyn ni rhyw 3 blynedd yn ôl, mi ath e mas wedyn ni Efrog Newydd i weithio fyny yn un o'r gwestion. So fi eith i lan yn y coleg fyna, achos dwi'n gwybod bod ti Hazel wedi bod yn Feryrbraig fyna hefyd. So pan o'n i'n clywed ti'n sôn, oedd yn diddorol iawn. O'n i'n dwlu me lan, mis Mawrth oedd e, nes i lan 6 o weithiau, a am y tro ola wedyn, oedd Catrin Manning, merch o Landyfri, nillodd hi dros Cymru a Lloegr y gystadleuaeth gyda ni. A ni mor brawd, nath hwnna penwythnos yr eistring ar y gacen i fi, cyn i mi orffen i ymddeol. A mae hi, dath hi'n ôl i'r ysgol i studio lefel A, gath hi cynnig swydd yn y Royal Garden Hotel yn Llundain, yn y gwesti 5 seren. Ond oedd hi'n dda yn ei ieithoedd a ath hi'n mlaen i studio iaith wedyn ni yn yr ysgol. Ond oedd yna ferch arall gyda fi, Bronwen Jenkins, merch o Llansadwrn. Mi nath hi'n dda ofnadw gyda'r Rotary, Young Chef, a hi mlaen hefyd i Llundain gyda'r Springboard Future Chef, a gath hi cynnig swydd, oedd hi'n gorffen ysgol yn yr haf, dath un o'r beirniad, Steve Monkley, Executive Chef o Royal Garden Hotel, mlaen ato fi ar y dydd, a gofyn a bydde Bronwen a diddordeb i cael swydd gyda nhw. A thi lan yn yr haf i cael ei 2 ddiwrnod o waith, a gymerodd hi ddim mlaen, a mae bydd yn gweithio lan hyd rhyw 2 blynedd yn ôl yn y gwesti 5 seren. So maen nhw wedi cael pob ar y teg, pob llwyddiant, a dwi'n mor prawd o'r disgyblion. Ond mae rhaid bod y diddordeb gyda nhw ynddo fe. Chi ddim gallu pwysio neb mewn i wneud rhywbeth os nag nhw eisiau. A dwi'n falch bod Catrin wedi ennill. Mae'r cefndir y Goginio tu ôl iddi nawr, a mae wedi mynd mlaen i studio y ieithoedd, a mae hi'n mynd i fynd yn bell iawn yn y byd yna hefyd.